Oy, jasa jasa jaqsılab jasa. Ey jay. Jaqsılab jasa. Eningning bolgan osunday kezler rahat qo. Ey jay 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 jay. Jogar jogar. Aga, men bugun 5 aldım. Öskende bastık bolam. 5 aldım? Ya. Bastık bolam? Ya. Ey ol, bastık bolun üçin 5 aldım. Сабақты жақсы оқыдым, керек жоқ, білесің ба? Бастық болу үшін, бастық болу үшін бекерден бекер ұрса беретін болу керек. Сабақтың оқи алмайтын, жалқау, ұйқыбас, ешқашан тоймайтын ашқарақ болу керек бастық болу үшін. Өй, мен сіз сақты бастық болмаймын. Жаса жүрмін. Сабақтың ұйқыбас.